Awle tuiṭum cu awlsam tein donut ka run tuah ding ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. A hmaisabik ah cawhnawi kha zalung ah khan ka ret ih ti, arti ka cawh ṭheh hnuah cawhnawi lakah arti ka thlai ih cun yeast maw hi mopuah si an timi kha yeast kha ka rawi ih cun hihi maida a si, maida te hi a rual takin ka vun cawk ta ih cumi parah khan in mitui cawhnawi hang, cawhnawi ti le arti le yeast ka cawhmi te kha ti ka vun toih ih ka vun sung ṭheh ih tihin in cawk ciamco. Cun tidai malte a ṭul deuh lai, a ho leh lutuk ih cumi ruangah cun in vun toih ih tikhan ka vun hmet ciamco ih hihi cu butter a si. Siti ai ah ti butter te vun telh hin in hmui ve em em mai e. Sang hmuk te hi a ti thaw ve ih maw? Cumi ruangah, oi, ka sang hi, ka sang thongmi hi mawi lo khop mai. Tidai kha maltete in ka rawi, ka rawi rei deuh ih ruangah kha khi a mawi tuk vak lo hmansehla khi napi thong ciamco, hmet ciamco khi massage ciamco hi a ṭul ih, tihin in ka khuh lawk ih minute 30 ka ret ih ka thong lala cun ka ret ke, thong lala ke kha ti thong rero si mai ti, thong tam hi a ṭul lutuk hi ka maida sang vut le khon in tam ve deuh si kha. Ui, ka ban a kham lutuk himi ka thongnak ah hin in kha. Himi tizat kg 1 a sin ka theih a, khami ka pocket te kha. Khami ah khan cun in hi, hiti zat ah hin cun in cet te thaw khan in ti, tiin her sehla hi a nuam viau ding nain malte hi cu kut thawn ka thong ve ṭheu mai e hi. Tu cu hi malte a tumi tam deuh a bang zik ih curuangah ka ban zawng lutuk ui ha. Tiin in hi siti te kha par te ah khan in hi thong nuamnak dingah ti hi hmet nuamnak dingah khan in ka hnih leuhleuh ih cule khuh le hnih le khuh le aw tete khan in maw ka hngak minute 30 kha ka hngak zel ih tihin in awlsam tein in ka run tuah ding ih hi a lai ah khan in ka phel ta. E hi, te hin in a tum lutuk ih ti. Curuangah khan in a lai ah khan ka phel ih, phel khat kha hi voikhat ka tuah ah khan in ka tuah kei ih, phel khat kha ka tuah leh ding ka ti phek leh kei maw. Aw, hi te, te hin in donut design pungsan te ih kha ti a lai ti kuar ih tuah kha si mai khi a tuahnak te, ti kuarnak te kha hi ready made an tuahmi, khimi te khi ka nei ih, aw, himi te hi thaw hin in ka nem mai. Pakhat pakhat te hlum ciamco ih a lai ti kuar khal a ngah thotho nain in hi awlsam tein in donut hi ret rei ve deuh tla hi a thei thotho. Ni hnih thum lai cu ka ret ṭheu, voikhat ka tuah hin in ka tuah ta mi maw? Duh tiktik caan ih ei a si mai. Hitihin cun in chocolate ti vek hnih ih ei a ngah zo. Awle nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.